Við erum svo heppin Íslendingar að geta tekið á móti fjölskyldum á hverju ári og hérna sem koma oft úr erfiðum aðstæðum og það það sem að við ætlum að tala aðeins núna. Auður Ósk Guðmundsdóttir fjölskyldu meðferðarfræðingur og félagsráðgjafi. Hún hefur starfað og starfar hjá mannréttindasamtökum í Bretlandi sem kallast Freedom from Torture og hún ætlar að segja okkur aðeins frá því hvernig unnið með einstaklingum og fjölskyldin sem að lenta hafa í slíkum áföllum. Gjör svo vel, Auður. Takk fyrir, góðan daginn. Já, eins og Þorsteinn sagði þá heiti ég Auður Guðmundsdóttir og ég fjölskyldu meðferðarfræðingur og félagsráðgjafi. Ég starfa í Bretlandi hjá mannréttindasamtökum sem vinnu með einstaklinga og fjölskyldur sem hafa orðið fyrir ofsóknum og verið pyntaðir og þar af leiðandi sækja hæli í Bretlandi. Þar bjóðum við meðferðarúrræði til að styðja við þau með heilstæðum hætti. Við langar að fjalla upplifanir og reynslu þeirra sem tala okkar leita og leggja fram mikilvægi þess að sinna fjölskyldinni saman og hjálpa þeim að fóta sig í kjölfar umsóknar þeirra hæli eða og vend. Svona. Erindi mitt í dag að fjalla einkenni áfalla og flókenni áfalla sem oftast kallað complex trauma og á því ferli sem fjölskyldur hælisleitanda hafa þurft að yfirgefa heimaland sitt og sækjum alþjóðlega vend en þá eru fjölskyldur sem þurfa oft að flýja heimaland sín vegna aðstæði heimalandi sem gerir þeim ókleift að búa þar. Þetta hefur gríðarlega áhrif álag á fjölskylduna og í kjölfar pyntinga eða ofsókna í heimalandi og leggja á sig það ferðalega eftir öryggi og síðan það sem tekur við í nýju landi. Hvernig við getum mætt þörfum fjölskyldna að vinna í nýju samfélagi og hjálpa þeim að vinna úr áföllum og það sem hafa orðið fyrir með viðunandi stuðning og meðferðarúrræði. En mér langar að tala upplifanir fjölskyldna í kjölfar þessara atburða og lífsbreytinga og með hvaða hætti við getum mætt þörfum hverra þeirra og vinn úr áföllum og aðlast nýju umhverfi. Skjólstæðingar okkar þeir sem hafa verið pyntaðir og haldið föngum í heimalandi sínu. Oft eru þessar ofsóknir eða pyntingar í kjölfar þáttöku í pólitísku starfi, mótmælum eða vegna trúar, skoðunar eða kynhneigðar einstaklinga. Hlutverk mitt hjá stofnuninni að veita fjölskyldu meðferð í kjölfar þessara atburða sem þar hafa orðið fyrir. Jafnframt að veita handleiðslu og leiðsögn til annarra fagaðla sem vinna á vettvangi. Og það oft til að byggja upp hjálpa þeim að byggja upp sjálfstraust og getur til að vinna með komplex tróma. Þannig að við getum verið fleiri sem að vinna þessa vinnu með hælisleitendum eða flóttamönnum sem að eru í að upplifa mikla streitu og afleiðingar áfalla. Meðferðarúrræði sem ég verið að vinna með það færum 1500 tilvísanir á ári og við höfum verið með opna skrifstofu síðan 2004. Meðferðarnálgun að mæta þörfum einstaklinga þar sem þau eru stödd í formi heilstæðar meðferðar. Nú þannig ferlið virkar að við fáum tilvísun en allir geta vísa til okkar. Algengast þó að heimilislæknar, félagsþjónusta eða Rauðikrossinn vísi einstaklinga geta einnig komið sjálfir eða hver sem sem að þekkir úr að geta bent þeim á að koma. Við byrjum á að meta meðferðarþörf og förum í gegnum þess að svona matsferli þar sem að fólk talar áfallasögu sína og þá finnum við hvaða meðferð hentar best. Hvort að fólk þarf að koma í einstaklings eða fjölskyldu meðferð til okkar. Nú meðferð nær oft yfir langstíma, við erum kannski með sömu skjólstæðinga til margra ára. Algengt kannski 3 ár, það verið að reyna að hafa það svona kannski sem viðmið. Það er bara mismunandi hvað fólk kemur oft en margir koma vikulega til okkar. Við byggjum upp á heilstæðri meðferð þar sem að fólki byggjum bóði fjölskyldu meðferð, einstaklingsmeðferð, hópa meðferð. Síðan getum við að meðferðaraðilar vísar til úrræða sem að hentar einstaklingnum með fjölskyldunni og það þá kannski samfélagsnálgun þar sem fólk var stuðning í sínu nærumhverfi
og síðan eru við lögfræðingar sem að styðja við fólk að leita rétta sín sem að ef ekki kannski fengið lagalega eða fast einhverstaðar í umsóknarferlinu og veit ekki hvað að gerast og hvað það nátt vegna kultúr eða tungumála örðuleika eða hreinlega skilu bara ekki hvernig kerfið funkarar. Það eru mikið læknum sem koma sem sjálfbóðlega til okkar og en fólk sem hefur lent í pyntingum, það eru oft með áverka á líkamanum og þeir eru oft myndaðir og það tekur svona og það fer inn í skýslu þeirra sem eru að sækja hæli sem en oft eru fólk sem eru að sækja hæli þeim er hreinlega ekki trú að það sem hefur komið fyrir það. En það sem við gerum einnig er að veita handleiðslu og þjálfun út á vettvangi til annara starfsmanna, gjarnan hjá félagsþjónustu og Rauðakrossi eða þá sem að vinna mikið með hælisleitendum. Við erum mikið að túlkum okkar vegum sem eru og sömu túlkum, við veitum þeim stuðning og síðan eru önnur úrræði sem við getum leitað eða vísað í það sem að hentar fjölskyldunum. Það eru til dæmis eins og núvitund, listmeðferð, jóka og nutt og alls konar úrræði sem að fólki sem vísa í sem að það hentar. Nú, áföll eru þegar einstaklingar verða fyrir lamandi ótta en afleðingar þess geta haft áhrif og getu einstakling sem til að fungera í daglegu lífi. Og þetta er tekið úr þessari mjög góð bók eftir þennan mann Kolk. Í kjálfara þeirra erfiðu lífsreynslu heldur líka menn oft áfram að senda út varnarviðbröð sem eru eðlileg viðbröð líkamans og þeir sem leita hjálpar eiga erfitt með að skilja hvað er að gerast fyrir þeim. Áfall er gjarnan skilgreint sem yfirþyrmandi atburður sem hefur djúpsta áhrif á líðan einstaklingsins. Hann efast öryggi sitt sjálfan sig og aðra í sambandum sem hann er í. En hjálparleysi og einangrun er eitt helsta einkenni þeirra sem hafa lent í áföllum. Einstaklingar upplifa sig eina þegar mest á reynir og þau fylgja mikið óvissa fyrir börnin í fjölskyldinu sem þurfa á öryggi foreldra sinna og geta leita til þeirra og þeirra festu og staðfust sem það er áður þekkja og umhverfi. Nú, en í raunveruleikanum þegar við erum að tala hælisleitendur eða flóttafólk erum við ekki að ræða eitt áfall eða einn atburð heldur röð áfalla. Ferðalag þeirra einkennist gjarnan af endurteknum áföllum af þau ferli sem að þau fara eða þau ferðalag sem þau fara frá heimalandi sínu yfir í nýja menningu. Fólk eða þeir sem að ég hitti þau hafa kannski lýsað reynslu sinni í uppeldi að eiga búa í landi þar sem að þau hafa samsama sér menningu, tungumáli eru með atvinnu og fjölskyldu síðan missa þau allt þegar þau kannski við stríðs ástand eða verið tekin og pyntu fyrir eitthvað það sem að stjórnvöld eða ákveðnir hópar eru ekki sáttu við Þessir atburðir velta því að gjarnan að fólk flýr heimaland sitt og þau leggjast á það ferðalag. Oft í flóttamannabúðum sem að enn frekar og ítreka áföll gerast að því að það er ekki mjög öruggir staði til að vera og hvað þá með fjölskyldur og börn. Við tekur óvissa á öryggi, skilningsleysi á kerfinu og enn við sem hjálparstarfsmenn þurfum að hjálpa fólki við að skilja og greiða þessum flækjum sem að þau verður fyrir til að gera fóta sig. Nú aðstof við að nálgast meðferð er þá þegar að fólk er svona aðeins búin að ná áttum og geta að byrja aðlast áður og síðan að lokum að þessi félagslega samþætting þar sem að fólk getur samsama sér reglum og kerfi og því sem að er í nýju landi og þá er það náttúrulega börnin sem að geta þá tekið þátt í alls konar tómstundum og þau geta upplifa sig sem ein af hópnum. Nú, þetta eru algeng upplifun og reynsla á þeim einstaklingum, skjólstæðingum og börnum sem að ég hitti. Mér langar bara aðeins að segja út frá þessu, segja svona sögu fjölskyldu og ferðalag sem þau fóru í til að komast í öryggi. En ég bara bjó til sögu sem er kannski hægt að samsama sig við upplifanir mjög margra fjölskyldna sem að þurfa að flýja heima land sitt. En það er þess að hjón með tvo drengi, 8 og 10 ára á grunnskóla aldri frá Írak. Íran.
Fadurinn átti sitt eigi fyrirtæki og þeim vegnaði vel. Það er stríði landinu og sprengingar tíðar sem þau heyra í nágrönnu. Fadurinn var tekin og pyntaður og fangelsaður fyrir að taka þátt í friðsamu mótmælum í heimalandi þeirra. Móðir og börn vissu ekki hvar hann var. Hann var haldin föngum í tvær vikur þangað til hann var leystur og haldi. Þaðan tóku við nokkri mánuðir þar sem að þaðan fluttan yfir landamæri og í flóttamannabúðir. Hann náði ekki að heyra í fjölskyldunni sinni að láta vita hvað hann væri í nokkra mánuði en þegar það hafðist þá hérna komu þau til hans í flóttamannabúðinar. Þetta voru búðir sem voru yfirfullegar, skítugar og hættulegar. En þau þurftu að dvelja þar í ár þangað til að þau gátu komið til Íslands og þá hefst það ferli að aðlast. Við tók mikið tímabil söknur og breytinga, menning, tungumál, mikil óvissa og hvað næsta skref og hvort fengið dvalaleyfi. Skilningur á kerfinu lítill og ruglingslegur og það veldur vanlíði og óryggi innan fjölskyldunar. Nú að búa við óvissu en mikið af þeim einkennum sem koma fram í kjölfar áfalla skapast vegna þeirra atburða sem leitu til þess að hælisleitendur þurfa að flýja heimaland sitt. Jafnframt eru sterkar vísbendingar andlegt álag sem fylgir því sem tekur við þegar komið til lands og það er aðstæð sem fjölskyldur upplifa og þurfa aðlagast í nýju samfélagi. Nú, hugmyndafræði sem við vinnum eftir kemur frá Judith Herman komplex tróma eða flókin eða röð áfalla. Ég kunni nú ekki að þýða betur. En í bók sinni Tróma og Recovery lýsir hún afleiðingum pólitískra endurtekina áfalla, flókina og endurtekina áfalla eins og pólitískum pyntingum, heimilisofbeldi, útrýmingabúðir og upplifið margra flóttamanna með einkenni og viðvarandi áfalla. En hjá þessum hópi upplifa þeir gjarnan löngu eftir að hættan er liðin hjá að varnarviðbrögð líkamans eru enn virk og eru að senda skilaboð að einstaklingurinn sé í hættu. Helstu einkenni þessara áfalla eða þeir sem eru að endur upplifa atburðin, það er til dæmis eins og flashback þar sem að fólk upplifir að það sé gjarnan komið aftur í aðstæðurnar þar sem að það var verið að pynta eða lenti einhverjum að hremmingum, það eru martraðir og draumar en síendurtekningar minningar og bregða við hljóði í umhverfinu. Annað einkenni er þess að doðið, forðast hugsanir sem minna atburðan, áhugaleysi, skömm, tengslaleysi umhverfinu, einangrun, en það er svolítið svona eins og allt sé bara í slow motion hjá þeim. Síðan er það sem kallað svona hyper arousal, það eru svona ítt viðbrögð, pirringur, einbendingaskortur og eins og fólk sé alltaf í viðbragðsstöðu eins og það sé að lendi einhverju. En lendi einhverju sem að það hafði áður verið í en er ekki lengur. Minni er óreiðukennt og brotakennt en þegar fólk fyrir gegnum daginn þá man það gjarnan verstu atburði það sem að hafi gerst en hluta meðferðar að koma hjálpa fólki að koma heilstæði frásögn á því sem gerst hefur til að draga úr þeim einkennum og til að það geti til að draga þeim einkennum það sem þegar minnið og flashback koma inn í hugann. Viðbrögð líkamans eru þessi hjartsláttur, doði, vöðvaspenna og fleiri líkam. En þegar þetta er yfir langa tíma þá verður þetta svona krónist og þegar að hérna, stresshormón er endalega sendur til líkamann. En þegar hér er komið sögu er fjölskylda sem tek dæmi af upplifa mikið óryggi. Fjölskyldu færinu með einkenni áfallastreituröstugunar og hann er með tíðar martraður og flashback. Frá pyntingunum sem fylgja líkamlega einkenni þar sem skilaboðum að halda áfram þar sem að skilaboð eru send til líkamann sem sé hættu og það tekur hann alltaf dágóða stund að jafna sig. Hann skilur ekki hvað er að koma fyrir hann því að þau eru komin í öryggi og upplifa ekki stríð eða ofbeldi lengur. Hann vill ekki íþyngja fjölskyldunni sinni en hann upplifir að þessi ósköp sem að dundi yfir þau sé honum sjálfum að kenna. Hann vill helst engar reglur hafa heima fyrir, eyði peningum í gjafir og leikur við krakkana en konan hans er að reyna að halda upp í einhverjum reglum og því uppbyldis aðferða þeir mjög ólíkar og það skapar spennu innan fjölskyldunar.
Móðir drengjana líka erfitt með svefn. Hún saknar fjölskyldu sinna, þekkir engan sem hún getur tala við og upplifir gríðarlega sorg. Hún dregur sig í hlé og oft ein með hugsanir sínar og ferðalagi þeirra. Og hvað taki við í framtíðinni? Nú, drengindir í fjölskyldinu eru á grunnskóla aldri, þeir hafa aðlega skóla vel og hegðunir þeirra eru til fyrirmyndar. Mikið hlýjar á milli barna og foreldra en heima eru þeir nánast alltaf í fanginu hjá mömmu og pappa. Eldri drengur er samt erfitt með svefn og flesta nætur í rúmi foreldra sinna eða litla bróðir. Hann er mjög hræddur við myrkri og næturnar og fer alls ekki einn á klósetti. Það virðist á þessum stað að í fjölskyldu okkar að eldri drengurinn sem fann að sína einkenni afleiðingar áfalla. En talið um 75% barna sína einkenni áfallastreituröskunar í þessum aðstæðum. Nú, börn hafa gjarnan sjálflegar skýringar á atburðum en þau sem sagt, halda gjarnan að það sem er gerð sé þeim sjálfum að kenna og gjarnan afleiðing hegðunar þeirra eða gjörðum. Börn geta haldið að áföll sem dynja yfir eru refsing á þeirra eigin athæfi. Og börn geta leitast við að réttlæta atburði og leita orsökum í sínum eigin hegðun. Þannig að þau eru ein með hugsanir og vangaveltur og vanlega foreldra sinna og eru að leita af ástæðum sem að þau hafi gert eitthvað rátt. Nú, í viðtali, í meðferðanálgun, það er búið að fara að tala um þetta hérna líka morgun, varandi aldur og þroska barna, að í meðferðanálgun þarf að skilja þroskasti og uppljóni barna áður en hægt að fara út í meðferðarvinnu, því að þau eru nákvæmlega akkurat, að þá kannski þessi þroskasti Eriksson, það sem þarf að taka mið að þroskaferli þeirra. Nú, í viðtalið fjölskylduna var rætt mismunandi uppeldis aðferðir. Drengjunum fannst það ruglandi og vissu stundum ekki hvað er þetta að gera og drógu sig frekar í hlé þegar að foreldrar voru með uppeldis sem voru með misvinsandi skilaboð en að skapa meiri spennu. Þeir lístu þau hvernig mamma og pappi hafi breyst. Pappi sitja oft með sjálfu sér og mamma fyrir henni herbyggju grætur. Eldri drengurinn sagðist oft hrættur þegar pappi fyrir út upp að hann kom ekki aftur eins og þegar gerðist í þeirra landi þegar hann var tekin einn daginn og kom og þegar hann var pyntaður. Einni við öll hljóð og sérstaklega á næturnar þar sem að þau byggu voru sprengingar tíðar á næturnar og hann var því hrættur við myrkrið. Hann sagði okkur frá því við talinu þegar að sprenginga verið þá fyrir fjölskyldan að flýin og baðherbyggi og því fer hann alls ekki einn á klósetti því hann mjög hrættu við það. En vinna með börn felur í sér að geta skapað öruggar aðstæður í umhverfi þar sem þeim líður vel, byggja upp samband og traust við hjálparaðlan þar sem bataferli getur átt sér stað. Vinna felst í að byggja upp heilstæða mynda atburðunum sem hjálpar þeim að skilja og aðstofa frá þroskastegi þeirra og geta treyst með frá laginu og það tekur oft svolítið tíma að mynda þetta samband og það þarf að gefa þeim þann tíma sem þau þurfa og það er oft langur tími. Það þarf að byggja upp aðstæða sem börn geta upplifa sorg og læra að lifa með þessum gerst hefur án þess að ásaka sér sjálft. En hérna er síðasta brotasögunni, en þegar að drengirni deildu reynslu sinni, sáu foreldra hvernig líðan þeirra á samskipti væri að hafa áhrif á þá. Faðir útskýrði að hann væri að reyna bætu fyrir það sem lét komið fyrir fjölskyldu sína og, en skyldu konu sína og þörf fyrir stöðuleika. Þar að drengurinn væri hræddur hafði ekki tekið eftir að tengdu atburðin sem hafði komið fyrir þau. Með því að skilja hvort annað breyttist fókusin í fjölskyldunni. Foreldrar réttu hlutverk sín af og í sameiningu stöttu drengina. Sintu við þorfum þeir beggja og með við aldur og þroska og gátu hjálpaðum við fræðsluna. Unni var áfram með fjölskylduna saman en foreldrar komu auk þess tvö saman í viðtölu þar til að læra og skilja einkenni sem þau voru gangi gegnum með svo kallari psychoeducation til að læra hvað er að gerast í líkamanum og hvernig er hægt að bregðast við því. En það eru leiðir sem að hægt er að bregðast við því sem er að koma fyrir og fólk, það eru mismunandi leiðir fyrir mismunandi aðeins og það tekur oft tíma til að skilja hvað er að gerast og hvernig þetta breyðast við því. Þau fengu síðan annan stuðning í nærumhverju sínu sem tengdust því sem að þau höfðu áhuga á og þannig hófst þegar að fólk náðu þessum stöðuleika í fjölskyldunni gátu að hafi svona einhvers konar samþættingun í samfélagið með öruggara hætti.
Nú, þegar barn upplifir áfall og missir, þarf það miklum stuðningi stöðuleika og öryggja halda. Það sem það hefur áður upplifað í tengslamyndum hefur nú breyst. Nú, stöðuleiki raskast, mörk breytast og hlutverk innan fjölskyldunar og samskiptamynstur. Mjög algengt að ég sjá elstu börn taka mjög mikið af foreldra hlutverkum og foreldra sem eru upplifað mikið að einkennum, þau gjarnan eru komin í foreldra hlutverk mjög ung og það þarf að hjálpa fólk að skilja og taka aftur þessa foreldra hlutverk að sér og leifa börnunum að vera börn. En þegar mikið álagar í fjölskyldum reynir það mikið á tengsling og foreldra séu tilfinningalega móttækilegi fyrir líðan barna sinna þeim álagi sem þau eru í. Það skapar óöryggi að vita ekki hvort sá stöðuleiki sem þeirra vanist í uppeldi sínu, sé ennþá til staðar og haldi sig utan þarfi þeirra og veitt stöðuleika. Þannig að þau tengslamyndun sem þau áður myndað, það hefur raskast og breyst og þau vita orðið ekki hverja vona og það skapa mikinn óstöðuleika og þau veit ekki hvort eða hvenær þau geta leita aðstofa foreldra sinna. Nú áfall geta haft alvarleg áhrif á velferð barna, en verst eru þau áhrif sem eru vegna endurtekinna og langvarandi áfalla. Það sem eykur líkur á áhættu þáttum eru langvarandi áhrif áfalla á alla fjölskylduna. Börn fá ekki þann stuðning vegna þeirra áhrifa sem foreldrar eru gangi í gegnum eða þeirra áhrifa sem þau eru sjálfa gangi í gegnum. En stiga þar fjölskyldina þarf að ná stöðuleika í hlutverku sínum börn fá að vera börn áfram og foreldrar annist þau og fá við stuðning við að byggja upp tengsla nýja. En hjálpaleysi og einangrun er eitt elsta einkenni þeirra sem hafi lent í áföllum. En valdefling og að ná tengslum við umheimum og fjölskyldina að nýju er grundvöllur að bata. Það er liður að vera reiðbúin að taka skref í átt að stjórna eigin líðan. Því fylgir mikið óvissa fyrir börnin í fjölskyldunum sem þurfa að geta leita til foreldra sinna og þurft á þeim að halda. En við sem hjálpar aðilar þurfum að geta hjálpa þeim að skapa öruggar aðstæði til að veita stuðning, ráðgjöf, heilstæði meðferð út á þörfum einstaklingsins. Og það tekur tíma að tengjast fólki og kynnast þeim og aðtuga, kynnast þeir sem að einkennum og hvað þið þurfa að halda. En grundvallar atriði bataferli er valdefling og hjálp til sjálfshjálpar að læra að standa á fótum á nýja leik. Samkvæmt meðferðar samfæð humdafræði Hörmann er áfallavinna unnin í skrefum. En skapa þar tryggar örugga aðstæðar sem fjölskylda fá tækifæri að vinna úr þeim áföllum sem þar hafa lent í og afleiðingar sem það hefur á fjölskyldunar. Fyrsta skrefið er þessi stöðuleiki og þetta öryggi og fólk þarf að geta skilið það sem er að gangi gegnum, skilið okkur að fá martræði, skilið okkur það er nær ekki andanum og þessi líkamlegu viðbrögð og það þarf að byggja varnakerfi það sem þau geta með skilning fundið út hvað er það sem það getur svo slökunaræfingar eða að finna einhverja aðferð sem að hjálpar þeim til að ná áttum og nýju. Þannig að þetta er svona, þetta fight og flight, þú getur náð tökum á eigin líðan og líkama. Nú, næstasti er þessi frásögn á meðferð, þar sem að fólk er aðstofa við að mynda heilstæða frásögn að atbyrðanum. Og síðan er að valdefling og aðlögun inn í samfélagi þar sem að fólk er aðstofa við aðlagast nýju umhverfi. Það getur verið vísað í alls konar úrræði sem að þau geta eins og íþróttir eða tónlist eða hvað sem aðeins sem þeir hafa áhuga á. Nú, betra er eða best er að kerfi kringum barni vinni saman, myndi stuðningsnet í formi mismunandi faðala sem að vinna saman að styðja fjölskylduna. Aðilar allir sem vinni saman geta mynda þverfaglegt heimi en mikilvægt er að styðja fjölskylduna með heilstæðum hætti út frá þeirra þörfum en ekki sníða það eftir þörfum úrræðisins sem við erum í. Að lokum, örstuttum starfsfólk en búast má við að allir þeir sem vinni með einstaklingum og fjölskyldum sem hafa orðið fyrir áföllum verði fyrir einhvers konar áhrifum að þeirri vinnu sjálf. Það er eðlilegu hluti af því starfi og það er eðlilegt í starfi sem við sýnum mannúð og með fólki sem hefur gengið gegnum mikla erfileika. Þar vil ég leggja áherslu á handleiðslu að fólk fái stuðning
með hjá því stókjari sem að vinnu hjá og, og þeim sé veitt handleiðsla. Það að hlusta á hrylling, þann hrylling sem að fólk hefur gengið gegnum er ekki raunhæft að halda að við getum ekki orðið fyrir áhrifum af. En þetta síðasta glæran og langar að lesa að það væntingar sem við getum sökt okkur í þjáningar og missi og ekki orðið fyrir áhrifum þess er eins óraunhæfar og að geta gengið í vatni án svo vökna. Takk fyrir.